N-zaŋ doli na. To amaa zuŋɔ Dagbaŋ yila maa zaaha a ni yɛri li shɛba beni bɛ yɛn malila problem ni niriba ayi n-control yiri li. Bana n-nyɛ bani? Niriba ayi gaŋa, Makasio, Fansi Gadam, di ha m-pɔn Naawuni disaster Dagbaŋ yila yi chani tooni Naawuni bɔhim ma lala aspect maa polo. How ka di yɛn nyɛ lala? Di time maa 2000, 2001, 2002 nyama Sheriff Gali daa beni mi n-hitira, ka Abu Sadiq beni n-hitira, ka Kasim Gazoo hitira, ka Ahmed Adam hitira, Maimuna Turali hitira, ka Umar Janda hitira, ka Afatu Feru, ka banima ti daa gari 15 musicians ka ti zaa be limelight puuni, ka bambɔŋɔ zaa show kam yi yɛn kpe niriba yɛn kpe li mi, ka bambɔŋɔ zaa yila yi yina niriba yɛn dali mi. So tell me, wula zuɣu ka zuŋɔ niriba ayi kɔŋko? Ban ko ka nir ni saɣi yo 10 million ti ka zaŋ o chaŋ diɛma. Ban ko ka nir ni saɣi yo 100 million ti ka chɛ ka o niŋ ambassador. Ban ko ka sokam ka bɛ nyaɣi niɣi n-nyaɣi bunsi n-nyaɣi buhi ni piɛri ka doli sakɔri n-lan gbahiri sakɔri maa gba. Ka yi yɛli ni Dagbaŋ yɛla chanila tooni. Wula ka di Dagbaŋ muni ŋɔ musicians gari 500 ya ŋɔ. N zo a so n nyɛla musica member. M mi ni ya ni musica maa ma ti ni di ya ya bi ʒi yila maa yɛltɔɣa maa. Ku bɔhim musicians maa ni bɛ mi copyright office Accra. Bɛ ʒi ka a ni yiini yila ka di ka copyright ka yi booni a maŋ musician. Goli yi lu bee chira a shɛm n laɣiri yɛn lumi na n-kpe kɔŋgilaŋ ka n lihi ka di nyɛla bars, canteens, radio station nima bɛ ni ŋmɛri n yila la zuɣu ka bɛ yɔma maa. Niriba ayi lan mi copyright office ni tooi zaŋ a yila chaŋ ka bɛ ti register. So daa so ni zaŋ li niŋ YouTube bee bini bɛn chɛ ka o baŋ ni di malila owner. To lala ka n yɛla kaman ʒiri ʒiri ka yi bɔni ma ka man mila Dagbaŋ yila zaa kirr man mi li mi di binshɛɣu kam. Wallahi talahi m mi ku saɣi ka a bɔhi ma li ka n ŋmaai ʒiri. So a ti a puuni legend, wula ka ti ni tooi niŋ ka lala bini maa ka di chɛ bansi a yi ruliri industry maa, wula ka ti yɛn niŋ ka di tooi chɛ? Di yila promoters maa sani, bɛ shɛba gba nyɛla munaafikinima ka benefitiri from lala maa. Naawuni zuɣu bi benefitira bɛ kamani ninvuɣu shɛba ban kuli doli yɛli zaɣila nyini n-nyɛ champion maa to bana n-wurim Dagbaŋ maa ka bo factions na n-woligi factions ku yɛlim ma Fansi Gada mini Makasio bɛ ni ku zabiri hali ni zuŋɔ yɛlim ma bɛ zabili maa shikuru duri ala ka di me n-ti Tamale Central nima ka daa di daa naan ku tooi me di daa naan ku tooi me ashibiti gba bɛ daa kana together n-niŋ li plan m-plan li viɛnyɛla. Wula ka daa, wula ka daa be n-sɔŋ Ghana? Amaa bɛ daa kuli ŋmali n-yo vuri n-nahi, n-kuli yo vuri ka shɛba doli li n-kpi yoli hali ka jiŋli zuɣu. Amaa du gaŋa, Fanti Gada mini Makaso bɛ vu shɛŋa bɛ ni yo Dagbaŋ maa zaa, di bi gbi mɔɣili hali mɔɣ gaŋa. Di mi daa naan tooi me ashibitinima. Ka yi deei laɣibihi di ka do ʒi duu ŋ-ŋmari ʒiri kamani ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ. Ma kamani. A nya active music ni bɔni maa di chami ka ti shɛba beni ha. I wish ka n daa bi kpe din ni ka daa kuli nya ni daa nya Umar Janna maa. Ti ni di yɛn zaŋ means kam ti naan zaŋ violence means ka m mali yɛtɔɣ shɛli din chani amaa n ku tooi lahi niŋ lala binyahari. Wallahi tallahi di biɛri pam ni a mali bini eh ka so ti kana nti dariti vuɣiri di binyahari. Di biɛri pam oo. Ti niŋ ka binshɛɣu pahila music maa ti gba ti gba beenim daa pun yili li mi ka bi nya shɛli. Ka ti gba kana ti yili ka bi nya shɛli. Ka Makasio mini Fansi Gadam daa niŋdi hihihi maa ka yi ku tooi yɛli ba ya, Ah, di ŋuni yaa, din na, din na, niriba maa ni na bɔri ya shɛm maa ya, chɛ ka ti niŋ ya Makasio mini Fansi Gadam bɛ, bɛ yɛn niŋla n-ŋɔ zaɣila bini, ka di nyɛla di yɛn sɔŋla n yab dakpɛm common fund la. Makasio mini Fansi Gadam bɛ yɛn niŋla bini n-ŋɔ, ka di nyɛla, eh, bɛ nyami kaman kom la ni daa di, eh, ŋmampirigu polo nim la. No, bɛ yɛn chaŋmi ti niŋ ŋɔ tiba. I understand it? So a yɛn niŋ man niŋ la, so man gba ku niŋ la. N daa niŋ shɛli daa nyɛla ni kpaŋ maŋ zaŋ n zuɣu ŋme m-burisi ka liɣiri pa be di ni ka a diri maa, man daa chaɣiri ti niŋ lala maa. Laɣ shɛli din ti be yila ni ŋɔ, bani matinim n-chaɣiri ŋɔ maa. N setira la example. Ya kaman like Kwame Nkrumah nima bɛ deei independence ni bo nyam wahala shɛli bɛ ni daa di. Amaa Kwame Nkrumah o ka hali duri ata Ghana ŋɔ bɛ niŋ vihigu gili hali hali duri ata o bi me n-zali luɣ shɛli. Kwame Nkrumah o ka o ka o ka So sad. O ka hali 3 rooms o ka ka zuŋɔ nyam ministers ni ban be currently. Nyama. Bɔɣa bi ka. Bɔɣa bi ka. Bɛ malila yɛlli kam to din ka n yɛra maa to ban daa zaŋla bɛ zuɣu ŋme m-bɔɣi. Bia kam ŋun niŋ ti karimbaani, ti na ku yɛn nɛmi ʒiya ŋɔ Naawuni zuɣu ka bɛ tiriti wuhira. Ka naɣila tuma maa yɔri, di bi yɔri, di pala di peerimi ka yɔra. A yɛn bɔhim li, a yɛn kana ti doli ma, ni a ku yɛn doli ma m-bɔhim li, ka ti lee bɔhim li ni a ka yɛn niŋ pa so. Bia kam ŋun di bini ŋɔ daanfaani ka di nyɛla ti daa dila wahala. Wallahi tallahi hali hali Firawuna maŋmaŋa o do Egypt. Shintaŋ maa ŋun daa kuli nyɛ shintaŋ maa o gba do Egypt. Wallahi tallahi di zuɣu Dagbaŋ yila nyama di bi chaŋ shɛli. Di bi chaŋ. Di daa yɛn chaŋmi ka ti daa bi baŋ. Dagbaŋ yila di starting din ku yɛn chaŋ n-daa nyɛ lala bini maa kana. Ka ŋumbɔŋɔ niŋ o diɛma ka niriba wubi kpe. To di daa tumiya ni bɛ tuui maa extend li n-gbahi taba sɔɣisinli ni hali ka nir ka nir bɛ yi ku mi ni bɛ zabiri gba amaa ka ban be gbunni n-tumdi tuun shɛŋa. To ka pumpɔŋɔ ya ti tuui ŋɔ maa wula ka ti yɛn niŋ organize diɛma America ka zaŋ Ataka mini SKY pahi chaŋ so that ti yi chaŋ ka ti bo chance shɛli ti bi gba ti yɛn kuna la ŋ-ŋɔ bɛ gba ni ti niŋ ŋ-ŋɔ the next year coming ka Ataka gba mi Makasio eh to o gba mini SKY gba ʒini yɛli oh ka yuuni ŋɔ wula ka ti yɛn niŋ chaŋ UK ti diɛm so that ti yi chaŋ lala ti ni tooi zaŋ Izrahim ni zaɣilanim gba zaa kpa ni ti yi chaŋ ni ka ti make sure kaman bɛ bɛ yɛn kuna whether bɛ yɛn nyɛla business men ni ban yɛn sɔŋdi ba bɛ ti yɛn kuna la ka you understand lala ka bɛ daa yɛn niŋ li. Zoori maa. Ka yɛn zoori ka yi ʒiya n-ŋmaɣisi ni ban baŋsim Yi pam beni kul la laɣibihi ŋɔ ni kul kpe ka yi mi tulaale. Ti shɛb tulaalenim daa yirila abroad kanna ka ti sprayiri li, amaa ka mali ti maŋ sɔɣira. Ti niŋ shɛb Naawuni m-bi deei ti suhigu beginning maa, amaa di bi wuhiri ni o mi bɛ ni deei ti suhigu. Inshallah. Man daa yɛrilimi, Ya Naawuni yi ti ti ma soli yila ŋɔ ni, ka di nyɛ n kɔŋko ŋun di ti ma, m po Naawuni mi try la, man try m biɛhigu pam zaŋ chaŋ yibu. More than five times ka di bi niŋ. So m mi believe li mi ya. Naawuni zuɣu n ti yɛn chaŋ ka n ko yɛn nya ma. Niriba pam ka n yɛn ʒini chaŋ. Man suhu la di daa dua. Naawuni yi ti tiri ma lala chance, ŋun di ti ma n ko di ni. Ŋun tim ma din yɛn nyɛmi yaa, Janda yɛn niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ kpɛha. Ka di nyɛla shɛba gba yɛn doli ma n-chaŋ, bɛ yi doli ma chaŋ yaa ka n tom lɛba hankali ni n-yɛli ba yaa, yi bɛn kamina ti nya wari ka kuna, ti ni kana maa kpirin ya binshɛŋa yin yɛn kpiri yi kuna, ka di bi wuhi ni di kamina ka ka yi mali link din yɛn chɛ ka link maa tooi zooi gba. Man sɔŋmi ni ku nyɛ shɛm m-bala. Din ka ti bi zuɣu n-tabi ka niriba be n-ŋmari ʒiri ka ʒiya go n-yɛ n-tɛhiri kaman binshɛɣu kam ti bela ya ŋɔ ka di niŋ. Yila ŋɔ din yɛlli kam a yɛn ŋma ʒiri mani ŋɔ n-ku yɛn gbaagami. Di binshɛɣu n-kani ka ti bi mi li. So ti bihi maa bɛ daa nyɛla chance ka zaŋ li diɛm. Beautiful. Ti paɣiya pam. Ti mi legendary Umar Janda pɔha n-yooi tam maa. O yɛli binshɛɣu kam about the industry. Ti nyɛ din piligi.